Habis gini masuk ayam. Ya. Makan Masuk. itu loh. Sudah dikasih makan. Dikit teh. Habis gini masuk ke situ ya. Dikit teh mah. Cek mama tak nangkep itu loh, yang cewek itu loh. Kalau nggak ditangkap dia nggak mau masuk sendiri tuh, nggak mau ngerami itu. Cek tak tangkep sih.